Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 4, versikulo 15. Di ka agaramid iti dakas, liklikam, laksidam, kat inka iti papanam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. O sige, palubusan ka nga aga-abroad, Densyo. Imbes ko maasyak ti mapan. Siya akong taga-abroad, bakit? Tasik ang tagbati dito balay. Ay wanam dagiti ubing. Itad ko nga rod kan katinadis kitarak akwarta apag-abroad ko kuma. Oh, adto eh. Uy, agyaman na ka bakit? Siyak ti lalaki. Iso asyak lang ang taga-abroad. Sige, tayo nagman kasarita ni Insan Mark. Numabalin, duwa kami amapan. Aggidan kami man niya ka-abroad, bakit? Sige, ingka nga rodan. Nag-flight gaya mo na markin din siya o na pa ni Jabrown, Elvira. Wan tatang, siya kumatag abroad ngam ipilit namat nga iso. Iso a pinalubos ako na. Basta mo na mo ti aginot kabayatan ti kanda na ijayak mayata. Narigat ti nabaraya buhay launay. Day tangarod mat ti pagdandanagak tatang. Ang saan mat siguro. Kan may sa adamat ni Mark akaduha na ijay. Imposible mat adi na bagbagaan ti kasinsin na. Sapay la kuma, tagsingsing put da ijay. Wow! Nagpipintas gayang dagiti babalasang da dito eh. Ayos! Insan din siyo. Hmm. Nagawitan, Insan. At damay trabaho tayo itong bigat. Sige, umuna kalatan Insan. Nagawit akto no parbangon. Angam Insan. Di ka mabutang agmay may saka dito'y anabartak. Huh? Nang runa, kat di mo amamo dagiti kakaduam dito'y. Sige, Insan. Kaduan nakman kiti. Ano kayat mo? Ipilyan ka iti partner mo, Jex. Ag-enjoy ta kiti. Narigat mo't no, puro trabaho lang ang tararamidan ta dito. Anya? Loko ka talaga. Ngam na di mo ibagbagakin ni Elvira tararamidan ko ito, ha? Narigat sekreto talang na ito, Insan. Ay, kaasimat ti asawam nuluklukwan. Imay ta dito itap agtrabaho. Kakaiso na may palubos dito iti amin nakita ti pagraragsakan kasinsen. Arak, babae, sugal, kanuan niya pwede ta. At trasam kitain. Ano niya? Wapay pawpawit niya sa awam kun ka Elvira. Agliman na bulan na Jabrown. Awan pa'y nga rod tatang. Awagam nga mentap no patuludan na ka. Masapaol ngayon inuto nyo abayadan nagiti utang niyaw a pinag-abroad na. Narigatan no agdublin tao. Wan nga rod tatang. Sapay nagdakkel ti porsyento na. Awagam ti asawam. Pasensyakan, bakit? Awan pala maipawit ko ka. Ngamin, saan da pa yung ento ti sweldok? Anya? Itilasod ti 5 a bulan? Di da pa'y indag ti sweldo? Kasano daitan? Masapul ang makabayad ak kadagiti inut-utang ko, Densyo. Ay kat agpawitak to, ano da kwartak bakit? Panunutom ko mga inut-utang ko laang ti kwarta a pinag-abroad mo. No sa anak ang makabayad adagos, agduble. Wen, di ka kadiagdanag bakit? Agipawitak to, apaman niyag sweldoak. Kasinsen, adag kwartam dita, pautangan na kumapay lang. Oray, 50 mil. Ta bayadak tumalahan kan ka. Anya? Naibusan ti swildom iti 5 a bulan? Ay, uwan nga raw din saan. Napasubo ak iti sugal kan chicks. No trabaho. Trabaho kumalaan ti aramidam dito.
Di mo ko manayunan iti kalukwan. Si Kamat. May bagam lang dito insan. Tadi mo pa'y napatas. Ang no napatas mo. Malipatam di katukangan. Unay kan. Ala, pautangan ka insan. Ngam ikarim, bayadam tumatlaang. Uy insan, danag mo na yan. Ano sampay lang dito 50 mil, bakit? Iso lang timabalin ko ama ipatulod. Anya? Saan da pa yung intad amin ti swildok, bakit? Iso nga gananos ka pa lang ha. Agpaw itak daw, inton sumarunaw. Ala, anya ngay nga rod no kasta. Sana bale, upat lang na bulan ti palabsan. May sa atawan kumatan dito eh. Barang igulpidan ton ti swildok. Sapay lang ko mga rod lakay. Wen, bakit? Di ka unay agdandanag. Pauitan kanto, iti kwartayo. Sige! Trepay! Sige! Deta! Mga pakumati pinusta ka kabalyaw! Oh, Ay na. Unay kan insan dinsyo. Nasam ka talaga iti sugal. Kasano ngay numaabak ti pustam. Sapay nagdakkel agatad ti impustam. Ay, unay kan aya. Di mo lakat sayangan tinagbambannuga. mga bakak ko na mga insan. Sana bali, tanong mga bakak. Ay, dakkel mati makortak. Makamu ka. Nya nga, insan din siya. Muna ako na nga agawid di Pilipinas. Ha? Ay katuwa na insan. Urayag pa iti makatawan ko dito. Sakto sumaruno. Sige, muna ako nga rudan. Ay, mabit lang insan. Di lang mabalin na pautangan nakmanin iti oray 50 mil. No adda naabag namin iti pustagan. Nagsasaruno. Day takot ti kung kunakan ka. Di nakmat ngamin dengdenggan. Anya ngay ita. Ay, ibusum samot ti matmat gadam dito iti awan kasaskan na abanag. Insan, mangibati ka mat para iti pamilyam. Kababain kan ni bakat mo. Pangaasim insan. Pautangan na kuman. Awanan ti kwartak. Bayadag tumatlang ti utang ko. Apaman niya gawid ag di Pilipinas. Sige, tapno di mo mut ko na. Pautangan ka. Agyaman na, kinsan. Agul-ulbud laang ni insan din siyo, Elvira. Katno binulan nga itad dati suldumi. Timadi ngamin kankwana. Naasam iti sugal. Day tatipod no. Ay, at dapay kid di utang na kanyak Anya? Mano ti utang na kan ka? 100,000 pesos ti utang na kanyak. Ngaming ka rin namat abayadan na. Iso nga ibagam kankwana, taiurnungan na. Anya? Hi, my name is Sarah. What's your name? Densyo. Yeah, Densyo. You look beautiful, Sarah. I love you. Very, very much. Oh, really? You kiss me? Really? I love you too, Densho. Can you come with me for a date? Sure. Sarah, my dear. I like it too. Hello, Elvira, bakit?
Nasaya at mata sinong bata mong tiawag ko, Densyo. Ha? Apay, pudno ang nakautang kakin ni Mark iti sa nga gasot aribo a pesos? Elvira... Sa ginutiayan mo. Apay, adi ka matla agawidan, kat nalpasan ti dua atawan a kontratam dita. Ayop ka. Di mo lakit pinampanunutan dagiti utang tayo. Kano kang agawid? Agawid ako man yung... Give me your phone! Hello? Who's this? Densyo's wife, ma'am. I want him to come home. No! Densho is mine. Please stop calling him anymore. Bye! Sarah, why? Where's your passport? Give it to me, you bastard! Tiawanan ba'y na lalaki? Isumat lagayam asahanan ang nagawawid. Tatagayaman sa bali a babae a kadandan nanay jay abroad. Hindi pa'y laeng, awan pa nagtalag ko iti asawam. Agaman niya ngay. Iso matinapan ni Jabro. Agbababawi akitan. No apay nagtalag akan ko na tatang. No amugla ko makas jay. Jakla ko man pinalubusan na nag-abroad. Talagang awanan bain na yung asawa. Ay, ti aramidam kit dita. Agbalin ka na tibkar. Ay, wa naman ay bagdagit anak mo. Ta isudan to ti katulungam intun dumakkel na. I'm sorry, Densho, but I need to lock you up, so you will be mine forever. Sarah, please, do not do this to me. Well, I'm sorry. Here's your food and wine. Take it. Agyamanak, takas taon iti bartek na ita. Biro kag titulbag. Masapol ang maalak ti passport ko. Tapno makaawit akong iji Pilipinas. Ladingitak dan siya. Ngamsaan kan amaawat nga agsubli kada kami. Iso ang pumanokan. Elvira, pakawanan na ko, ma. Nasulisog aklaeng. Patyan na ko, ma. Agbalbaliw ako na. Para kada kayo kadagitan nakta. Ladingitak dan siya. Ay, noan niya lang amin ti inararamid mo, Densyo. Di mo mapabasol ti asawam no kagura na kan. Iso nga inton maminsan, di kan agaramid iti linulukow. Uwen nanan. Ala, anusam nga armon manan ti asawam. Kat ipakitam tinapud no apan nagbalbaliw mo. Agsingsingpot ka kuman, Densyo. Si Direk Laulay ti bagig nanang. Awan sirsirbik ang nag-abroad. Tawan na puros tinaornong ko. Kaya rigan na ngayon buling kumatlaing amin ang nagbambanugag. Iso nga road nga agnakam ka kuman. Agsingsingpot kan. Husto kuman tinaminsan apan nagbidot mo, anak ko. Panagkita ka talaga nagbalbaliwan ni din siya. Anya nga tano'y kampay ti may sa agundaw ay ti asawam. Tatang. No may nakakasarita ni din siyang agsimpa kayaw. Ay ka... Ikam iti gundaway. Orno sa inyo ti pamilya yaw. Ti pagimbagaan nagiti anak yaw ti panunutam ita. Awan dakas na no pakawanam ni din siyaw. Makitak ngamin kat talaga nagbalbaliwan. Agyaman na Elvira. Tapinakawan nagmadlang. Kastaon ay ragragsak ko. Kayat ko, agsubliak man ni Jabrod. Tapno baliwak ti manggad para iti pagsayatan tayo. Densyo. Day talang tamo kapamuspusan. Tapno makabayad akit ti utang tayo. Sikat ti makam mo. Oh, agyaman na ka. Tapalubusan nakmanan iti maikadwa agundaway. Kayat ko alitupan dagiti nagkurangak kada kayo.
Da kamat gayaman, insan Densyo. Simbang pat kamat gayaman. Wan insan. Wan gayam. Imayak, tao may ko bayadan ken ka, tinabayagan niya utang ko. Agrama na iti interes na. Ha? Agyaman nak insan. Talagang ingad mo tinagtrabaho Kat nakaurnong ka. Nakabayad kan iti utang mo. Wan insan, babait ti kaasi ti Diyos. Nakaurno nga. Ket nabayadak amin ang dagiti utang mi. Ken nalpas matan ti patpatakder ko abalay mi. Dayta ti mayat insan. Kat maragsakan akmat, ta nakapagpanunot kan. Wan insan, ay na. Madigayam ti agaramit iti dakes. Tasikan tumot laeng ti pagbalatakan na. Husto ka, insan. Nanang, adtoy mo ti pasarabog kada kayo. Kukwayo amin dayta. Ay na, agyaman nak, Densyo, anak ko. Ay na, awanan yaman na, nanang. Oo, dayto mo ti para kada kayo, tatang. Kukwayo amin daytan. Agyaman nak baraw. Anya nga min ayat ipakita yu kanya. Tamasapol apiringan nyo pa ito'y mata. Basta, at nga min sorpresa ken ka. Bakit? Anya ayat dayta. Mapit lang Ikatek na ipiringgan ka. Adeta. Nagadumot din amakan ana isagana iti lamisaan. Para iti anya dayta. Ay na. Nalipatan pa'y gaya man. Wedding anniversary ta itangal daw. Aywan anya. Ay na, nalipatak mo din nga agpaiso. Happy anniversary. Bakit? Kahit sapay lang ko tanaragsak ka. Bakit? Uwan lakay. Kasta unay aragsak ko. Ken, agyaman akmatken ka. Elvira. Ta pinakawanak. Hindi ka nakitigundaway kong agbalbaliw. Uwan lakay. Kat pagyaman ang taon ay ti Diyos. Gaputan na kaamiris kamatlaangan. Nagduduma ti sulisog ni Basol. Ngamnas kan nga agbalin tayo anatibker tapno mailiklik tayo. Kat babaan dayta, iti panagkamang tayo iti Diyos, nga iso ti mangigiya iti dalan, nga intay taluntunan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino, iti direksyon Virgie Puclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.